Ibizo lami nginguPhathisani wakoDube. Namhlanje ke ngiliphathele ugwalo oluthi Umama Liqhawekazi. Umama Liqhawekazi. Umama Liqhawekazi. Lolu lugwalo olulotshwa yimi uPhathisani wakoDube. So, isahluko 1. Lisanda kuphuma ilanga endaweni yaseNdandula. Lamhla-ke kubetha umoya oqandelela kamnandi uphe abantu amadlabuzane. Kulindawo kuxubene amaTonga lamaNdebele. Umuzi kaMathuthu lomkakhe uMaSibanda wakhiwe khona lapha. Abantwababo bazihlalele omlilweni bothe umlilo olokhe uthi loko loko kakuhle. UThando nguye okhanzinga amagwadla asele ngayizolo. Abanye sebeligqozela indenda igwadla. Unina usendlini yokulala lokhe ezidla izibindi okofudu. Kambe umyeni wami kungani engasathumezi? Umuntu osewahamba umhambela futhi khona lapha koBulawayo. Hayi, anakane ukumxhuma ecingweni. Uze wazithola kukhama inombolo zakhe ezintsha. Esule inyembezi emehlweni inhliziyo isopha kakhulu qede azicofe. Khonokho nje lungene lolo cingo. Lubanjwe ngowesifazana ozwakala ezigqaja esithi, Hello, ngunakaSibongiseni okhulumayo. Ingabe ngikhuluma lobani ekuseni kangaka? Ngiyaphila, kunjani mama? Ukhuluma loNakathando, ngicela ukukhuluma lomyeni wami, uMathuthu. Hey! Wena onuka intuthu, ufunani kuMathuthu wami? Phela usengisekaSibongiseni kumbe kawazi? Wangitshela ukuthi wena amanzi ayakwehlula awugezi ngitsho. Waze wabona thina esilempatho ezinhle emadodeni. Hehe. Kukloloda uNakaSibongiseni. Zindaba ezintsha lezi kuMaSibanda. Kade walinda umyeni wakhe ukuthi uzabuya kodwa wahamba okwejuba likaNowa waseBhayibhilini. Kanje bathi iqiniso liyazihlangula. Nanko-ke ubethi engamtshayela lamuhla amthole kusisa atshintshe inombolo yocingo. Ngithe ngicela ukukhuluma loMathuthu, hatshi wena, kuqhubeka uMasibanda. Kulungile Singcolingcoli, awuthi ngimbize uSekasibo. Sekasibo, Sekasibo, nanti ucingo kutshaya ikhuba lakho lokulima elihlala lifuthwa yintuthu ekhaya. Akulitshele ukuthi wena sewabona thina oMaNcube esigeza kubonakale. Ngaze ngamenyanya lumfazi. UMathuthu azwakale esekhwaza ecingweni okomdumo wezulu esithi, Wena Nakathando, uzithola ngaphi inombolo zami? Yindaba ungidinga njengenkomo, ufunani kimi? Angithi ngakwakhela umuzi ekhaya, kawusawufuni yini? Nxa ususehluleka uhambe ngakini, ngizabona icebo njengendoda, siyezwana? Sekathando, ngizahlala kanjani? Sekuze kuhlangana umnyaka wesibili selokhu wafulathela umuzi. Uthi siphila ngani? Sihlanza ngani impahla? Sigcobani? Uthi mina ngilala lobani? Kuyake kufike yini ekhanda lakho konke lokhu engikubalisayo? Lalela lapha mfazindini. Ngicela wekele ukungethela inganekwane. Umdala nxa ungaka. Abanye abafazi bayalima bazuze konke lokhu okutshoyo. Angithi inkomo ulazo. Thengisa ungangibangeli umsindo. Sengisiya emsebenzini ungaphindi ungitshayele ucingo uhluphana lona kaSibongiseni wami engimthandayo. Athi engatsho njalo aluqhubele uNakaSibongiseni ucingo yena ahle eqaqambe kwenkosazana esithi yini wayifuna kuMathuthu wena mchiphela onukayo hlukana nendoda yami weluse inkomo ekhaya uMathuthu uzambonela ezulwini. Bazwakale behleka abathandekayo qede baluvale ucingo lwabo luthi tu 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 ezindlebeni zikaMasibanda. Usephelelwe ngoba lokhu akuzwileyo kuxegisa amadolo. Uwuthanda kakhulu umuzi wakhe. Kuzakuba nzima ukukhulisa abantwana abathathu nxa kunje njengoba abazali bakhe sebabhubha ngabe basaphila ubezabatshiyela abantwana ayedinga umsebenzi. Ngemva kwesikhatshana athole amandla abuyele emkulwini ngapha inyembezi zithonta, amehlo asebomvu gebhu okomuntu ophandlwe libilebile. Mama, ukhalelani? Kubuze uThando ekhathazekile. Kangikhali mfana wami, angikhali. Ngiphandlwe intuthu nje. Hawu, kodwa akula ntuthu nje lapha mama. Utheni ubaba? Uzabuya ekhaya yini? Uzabuya ekhaya ngomnyaka omutsha? Abe esezikhwezelile inyembezi zikanina ziphume ngamandla. Thando, amehlo ami asebuhlungu. Awuthi ngiyedinga umuthi wamehlo kokhama. Ephuma ehaluzela eqonda kokhama. Abanawakhe bakaThando, oKaren loMbekezeli basale besifa insini ukuthi unina uxotshwa yintuthu bona bengayizwa. Ahambe ekhahlela amatshe indlela yonke azibone esengena egumeni engazange akhuleke. Lakho abonge ukuthi lamhla kazikho izinja bezizamdabulela ezidwaba ngoba ziyingozi. Kubankemise ukubuna kwakhe. UKhama uhlezi lowakwakhe uMamathe banatha itiye elesinkwa. MaSibanda watshitsha kangaka kutheni? Ngena uhlale phansi. NguMamathe lowo. Ahlale phansi ehwaqile uMaSibanda ebesekhuluma elesigaqa emphinjeni athi, Khama, kungani unje? Ubuya nyanga zonke ekhaya. Nxa ngikubuza ukuthi unjani uMathuthu uthi uyaphila. Kungani ubungangitsheli iqiniso? Useze elomntwana osekhulile ulokhe ufihla. Kanti linjani bantu besilisa? MaSibanda, kangifuni ukuba lichithamuzi. Ngambuza uMathuthu ngalolu daba wathi uzabuya ekutshela yena. Buza nangu lo Mamathe kangikaze ngimbikele udaba olunje. Yebo, uMathuthu ulomfazi kanye lomntwana futhi uthi kaphindi alugxobe ekhaya. Kangazi ukuthi wena wamenzani. Uzame ukuya kubosiyazi Kungenzeka ukhona owafaka isichitho emzini wenu. Angithi uyakwazi ukuthi singabantu abansundu silomhawu omkhulu. KunguKhama engasacwayizi ngitsho, uMaSibanda ahlwihlize isiziba sezinyembezi siphelekezelwe ngamafinyela, uMaMathe ambambathe emhlana esithi, Kuzalunga nakaThando, qina, impilo vele ilameva. Atsho lawo qede atshilibike akhangele umyeni wakhe athi, kanti amadoda anjani sibili? Ikhona indoda elengqondo ezinhlanu engadela abantwana abathathu kanye lomuzi wayo. Khama, ngicela uhlukane laye uMathuthu, kumbe lawe wenza njengaye. Phela sekunzima ukukwethemba nanko phela wena loMathuthu lingamathe lolimi, kuyayangisa akwenzayo. Amqage uKhama athi, MaMathe, angikuthathanga ngephutha futhi ngakhula kanye mina. Umuzi wami ngiyawuthanda kakhulu. Kunzima ukwakha kanti nxa sewakhile angeke ube unyamukula emuva. UMathuthu uzazisola. Abafazi basedolobheni abanengi kabalakusasa elihle njengoba abakudingayo yimali kuphela. Kube munyu kancane lapho endlini ingena kanzima itiye. KuMaSibanda avalelise aye emzini wakhe eMadolonzima anakane ukuvukela koBulawayo ngelilandelayo. Thando, ngisaya edolobheni. Uyihlo ungibizile, ngicela ukhangele abanawakho mfana wami. Lingadlalisi umlilo ngoba umuzi ungalumatha utshe uphele. Lenze njengokulifundisa kwami. Angithi uyezwa Thando? Kusitsho uMaSibanda ngosuku olulandelayo esegaxe isikhwama. Abantwabakhe bayalalela kakhulu njalo imbeko ibuzwa kubo. Ngeqiniso sigoqwa sisemanzi. Kulungile mama. Yindaba amehlo akho ebomvu kangaka njengayizolo? Nxa ebuhlungu kungcono ukuthi ungahambi edolobheni, uzahamba sepholile. Kumbe ubize yena ubaba abuye ekhaya. Lathi sesimkhumbula. Nguthando lowo ekhangele unina futhi ekhathazekile. Yebo mfana wami lokhe ebuhlungu. Ngizafika ngisiya esibhedlela ungakhathazeki. Wena nje weluse abanawakho bengagangi. Ngiyaziqhenya ngani bantwabami, lingangidanisi, lingangidanisi. Asengelezmithiyo uMaSibanda kazange abuthi qothu ubuthongo ngoba ecabanga kanzima ngoMathuthu. Uke wakhumbula besaseyintombi lejaha, umnakano wambuyisela emuva ngosuku lomtshado befunga phambi kukamfundisi besithi akukho okuzabehlukanisa ngaphandle kokufa. Sekubuhlungu ngoba ukufa akukabafici kodwa sekunuka ukwehlukana. Ukhale kwaze kwasa genge waswela yena ozamthulisa. Lami ngiyafuna ukuhamba edolobheni ngiyebona ubaba, kutsho uKaren esethe sece kunina eluma inzipho. Karen, Karen, yisiphithiphithi emgwaqweni yakhona mntanami. Angithi uyalazi ikhefu likaMpalakazi, ungalimala sibili. Ngizabuya kusasa ngikuphathele izwiji lakho konke okumnandi. Atsho uMaSibanda izwakale iduma ibhasi kodwa izwakalela khatshana. Vele nxa kumanzi phansi izwakala kakhulu. Aphume esegijima elibangise esilindweni asale ekhala uKaren kodwa unina angamnaki kakhulu nanko uyazi ukuthi uyadedesa. Ngokuphangisa ibe isithelekile ushushayini imginye ihwabhe isitshiya intuthu emnyama iqinile futhi libhasi abatshayeli bayo bathembekile. Uyaziqinisa uMaSibanda inyembezi zifuna ukuphuma kodwa lokhe ezigodla ngenkophe. KukoBulawayo, elokitshini laseCowdray Park lapho uMathuthu afundisa khona. UMathuthu lonakaSibongiseni wakhe sebevuke bageza, babukele umabonakude. Uthando lwabo lumnandi kakhulu. UMathuthu ulokhe ejeqeza unakaSibongiseni qede abobotheke. Uyamthanda futhi muhle lumama okwelanga liphuma. Ukhulele edolobheni kodwa ikhaya lakubo liseMfelabuso njalo abangakibo balezindlu emakhandeni. Lilungise isidlo sasekuseni nina lalapha endlini badle ngapha isitsha ingxoxo. Bahlezi basondelelana esofeni kuqhunsuka ngohleko. USibongiseni ulaliswe phansi uthandwa ngolungelamngcele. Yeyi uyapheka nakaSibo. Ubabazala wazala wazelula amathambo lapha ku hey nguMathuthu. Ha, ngifuna uphume umkhaba. Yikho abantu abazabonela kuwe ukuthi indoda iphathwa njani koNcube. Phela kangifuni ukuthi ucine usukhumbula inkukhu yakho esemaphandleni uMasibanda. Kuphendula uNakaSibongiseni egona uMathuthu. Amuthi manqa esihlathini kuthi phuqa amakha anukelela kamnandi empumulweni kaMathuthu aze ahogele. Ugqoke isikhinjana esimbambayo futhi amathangazi wabuka akholwe okaMathuthu. Yekela alibale umuzi wakhe sibili. Ukhumbula ukuthi ekhaya Akakuboni lokhu. Phela kabalaso isikhathi sokuhlala emanzini emaphandleni, basebenza gadalala nanku amanina emizi kawalindi kudla okusuka emholweni wendoda kuphela. Umkhaba uzaphuma vele loba sekuthiwani. Kambe ngivuka eceleni komuntu omuhle kanje nsuku zonke? Umuhle sithandwa sami. Atsho uMathuthu ephulula intombi yakhe izihlathi. Ngiyabonga Somoya. Kumele sitshade ukuze ngibe ngowakho ngokusemthethweni.